Cofio troedio ar lwybrau unig, ar foelydd meithlon yr hen arenig. Mae pobl wedi bod bach mewn sioc fi'n credu. Mae pobl wedi bod yn tynnu lluniau, yn ffilmio ni, yn gofyn am Mae'n Wlad. Mae'r wlad hon yn eiddo i ti a mi. Wlad i mi dwi'n cofio gweld. Cofio troedio, dwyloes troed yr ara. Mae'n brofiad eitha special fod yma yn rhannu'n diwylliant ni efo gweddill y byd. Ac mae'r ymateb dyn ni wedi cael hyd yma yn eitha anhygoel. Eiddo i ti a mi. Mae'n wlad i mi ac mae'n wlad i ti thair. O'r gopa rwyddfa i lawr i'r treiddau. O'r de i'r gogledd o fon i fynwy. Mae'n wlad hon yn eiddo i ti a mi. Tywadeira, llais Llangranno. Cyfleoedd fel yma jyst yn hunan hyder, really. Ac wrth gwrs, dod allan i America, mor wahanol i Gymru. Profiad rili da. Ac ia, hyder, cwrdd y pobl newydd, cael cysylltiadau efo pobl sydd ti'n cael yn Gymru. Mae'n wlad i mi ac mae'n wlad i ti ddau. O'r gopa rwyddfa i lawr i'w dreithau. O'r de i'r gogledd o fon i fynwy. Mae'r wlad hon yn eiddo i ti a mi. Dwi wastad isio ddod yma, i dod i weld America. Mae'r Urdd wedi rhoi y cynnig yma i fi gael dod yma, a dwi mor ddiolchgar am hynna. And not around if you want to do the bus all night long. Yeah.